paralog mentangan hikai beng epi kumno ban edit video hau elite motion. Tingin ni page ke preview kalong kumno. Fool me twice now, looking like a fool. My head Shua bengin sedang makarpat epi ke page kini ke video sengob hawat muklet ban subscribe bat like bat share kini ke video. Nama kan long kajing ai mensim jung pi bat kajing Christian jung pi ngak nama nganla ban penmi susu sebun ki video ki ba ai jing hikai. Ta tangin sedang no nangkong ai nang tin at shoy kajing roi ai nang tin plus ladap sa ai sa audio sa jet kajing roi ang ne ladap jet lupa nama lyrics lu ngal adap thok lupa play pat ya u ya ke music ban yo ubit point te ban yo ubit point chu click bait na oni u second u bayat na ne chu click bait ang to haman bawan ki bit point to play ke music. fool me twice now, looking like a fool. My head Tendal adap sa adif sa at part saya ka dur ke bapi ko ban edit sa ai nang ten jrong 3 dot sa ai fill composition area kenapa kan yang cut ka dur bat ke screen nang ta sa tan pen jrong kena ka dur pat ai do ang tema nang ta sa klik ik to ka dur sa add effect search pat tiles tan spo on patang itu mirror dal adapt add beng sa u effect search pat oscillate sa standard ane angle ai nan ai no 90.0 frequency pat an ai no 0.40 tan po to magnitude pat ai no 15 dala dap box kmat at biang sa o effect search pat swing frequency an ai no 0.30 angle 1 pat minus 1.0 angle 2 iPad 1.0 dal adap at biang sa o effect search pat fade ai to out ai no 0.80 dal adap iPad sa oni bit point banengkong at door pat sa hang to I beng take 3 dot I beng fill composition area ta sa code pat in inside aman baki bit point sa ad ba jakidor
At bait baro haduk bandadap. Daladap at baro stan shikmat. Klik pada ketika dur banengkong. Jung bit point. Saat effect. Search pad. Tiles. Nero si ontang to miral. Daladap at beng sa effect. Search pad oscillate. Standard. The angle abiang 90.0. Frequency 1.76. Terempat I plus na side. iPad 200. Stan shadin itu plus. Klik yang tu. Entas hadin sa iPad. Ano 3. Stan shikmat tu plus. Daladap bak shikmat. At biang sa effect. Search pad web verb. Standard. Itu paste I plus na side. Stan shadin tu plus. Sa iPad. Ano 0.90. Stan shadin tu tan shikmat tu plus. Spacing sa iPad 6.4. Tan shpo the magnitude sa I plus tan shadin itu plus sa iPad 0. Daladap sa klik pad ng 3 dot sa I duplicate. Dagalami duplicate sa klik pad ng to sa show iPad stang na angle iPad 60.5. Tan beng sipo I beng to web angle iPad 145. Daladap bak shikmat at biang sa effect. Search pad squeeze standard I plus na side 0.18. Stan shadin itu plus sa iPad 0. Daladap at pat sa craft sa iPad ng to baar sa ibyang ng to baar. Daladap bak shikmat nta at biang sa effect. Search pad pinch ball tan shpo ain to strength sa I plus na side sa iPad 1.00. Tan shadin itu plus sa iPad 0. Tan shikmat saat pada ke graph
Dal adap iPad satu reduce iPad 2.500. Dal adap bak shikmat at biang sa o effect search pad exposure standard I hamar pedang jeng tuka doors I plus ta sa tan shit din sa iPad 2.0 stan shidin itu plus saat part saya ke graph baik paham dal adap bak shikmat sa check pad lai biang na am dala i biang sa klik pad itu kador sa iPad effect sa iPad ang tina 3 dot sa I copy effect sa klik sa itu ka dor ke baar sa I biang 3 dot sa I paste sa paste bait kumne paro haduk banda dap yang kidor ke bapila dapkat endal ada baro sa iPad nang tu ha bitpoint banangkong sa I biang nang tina plus sa jit sa iPad kay angle sa tan ni kena angle tan baca habakut ban penerkat bat kejing ruai entah sa pan hepat ketika angle penerkat bat ke screen anang tay 3 dot sa I fill composition area I kan penrit no ketika angle anang tinapo move and transform sa pat balai stan kan penrit ketu ai try entah sa kot pat kot nang tina pedang kot bait baro haman badon ubit point lain no tang ni bajengai ubit point bila ban penduk no anak nang to dal adap kot baro stan shikmat sa klik pada itu ke angle banangkong sa iPad nang to color and fill sa iPad nang to sa select media sa klik tu select media sa jit pad ya kador ba pikwa ban edit te habaro kini ki angle nilai bait kum to hi klik bait tu abit color and fill sa select media bait sa jit bait ya kano kador ba pikwa ban edit klik ki kador banangkong sa I effect add effect search pad box standard sa iPad hang to ha rotation sa hang to ha y sa I plus na to na side tan siya din itu plus sa iPad ngan I no 80 mo tan siya din sa add pat sa graph bait bahama
Ento daladap bakshkmat sa haniharom kahai penlengkot ketika box 100.0 daladap nangta tan cepo pi ne bathok point light klik itu sa iPad flat nangta sa iPad nangta scale sa iPad plus nangta na side sa iPad 0 ta sa iPad 1.80 ta sa iPad ka craft page mo ka craft ento daladap bakshkmat nangta at biang sa ui effect search pad oscillate angle pad plus nangta na side sa iPad nan aino 175.0 stand din itu plus nang tahap pedang sa iPad 0 daladap asa frequency ay biang kaju ay plus biang kaju yu plus panir kat bait bad untuk plus jeng kutu ka angle ano 15.05 tan din itu plus ano 0.02 daladap iPad sang tu ha magnitude tero plus biang kaju penarangkat bad kita ke plus belada plus iPad ano 240 itu ha plus pad iPad 15 pedang jeng tik plus saat pad saya ke craft daladap sebak skmat at biang sa ui effect search pad motion blur untuk hatun pad aino 1.40 untuk position ru ion angle ru ion pin off no tang itu ka skill daladap bak skmat at biang sa ui effect search pad swing standard the frequency I plus the plus ban kong pad I no 2.50 the plus ba r I no 4.60 hadin pad I no 2.60 stand din
Daladap angle 1 I know I plus sa iPad I know 6 mo plus sa din pat I know 0 at pat sa ega graph pagbitik kumbali mga daladap baksikmat iPad sa angle 2 IBM plus I know minus 9.0 stand siya din 2 plus sa iPad 0 at pat saya ke graph IBM kumju daladap baksikmat nung ta adbiang sa o effect search part ito random displacement ito magnitude saat plus IBM plus IBM plus IBM plus itu plus bah kemat benengkong when I know 875 tanpa biang bah tu plus nah tu plus bah arpat I know 0 plus balai tero IBM 0 plus besau I know 1.185 tanpa biang bah tu plus sedin itu pedang pat saat pat ya graph baik bah saat itu 3 dot saya copy stand pat hadin sa iPad paste sa iPad nu double clamp daladap sa iPad to evolution ro at plus iPad 3.50 stand kemat plus entah tepat I 0 daladap saat pat saya ke graph daladap baksikmat at biang sa o effect search part exposure sa iPad plus to na side I know 1.20 tan siya din itu plus
sa iPad 0 tan kemar itu plus saat saya graph dalak dap bak shikmat at biang sa u effect sa iPad oscillate a standard angle aino 0 frequency I plus iPad 8.06 tan shikmat itu plus terus sa iPad aino 5.06 tu pat I biang plus aino tang 10 tepat aino 5 at saya ke graph dalak dap sa iPad 3 dot sa copy effect space pad space baik baro haduk banadap ada copy baro stand pachkmat ladapi kwa ban kam brown kador kam dom sa iPad ng plus iPad kini ki angle sa iPad ng cerong perangkat bat ke screen perangkat bat ke jengruai nang sa I color and fill sa iPad green sa iPad na blending an sa iPad na difference sa I subtract dalak dap sa add effect sa iPad copy background standard add biang sa u effect Gaussian blur sa add biang sa u effect sa iPad exposure sa Gaussian blur iPad 200 na exposure sampai jimapi kat no pikwa ban pensyai kador dala ibiang
at biang sakawai ka anggal penerkat biang berketakawai sa iPad color and fill I white sana blending I to construct iPad overlay te tangkatne perlok ladap dengan kerpat epi sesin pat sungguh bahwa pini like but share but subscribe ikan ke video kena mengenlak ban penmi syuk ke video ba ai jing hikai kumni